What do you think about the Kanye situation abhi? Like, do you think he'll ever recover from this? He'll recover from everything and anything. मतलब the thing is he has something. The difference between Kanye doing all of this and any other person doing all of this is he can always make music that he's made. So that's never going away. मतलब no one can pull that out of him. No one can stop him from making music. Or even if they stop him from making or releasing music, you can't stop the musician in him. So I think he always has that in his back pocket. I'm sure he has like 20 albums ready that are like he can just like drop the I'm next. pretty sure like वो इतना रिस्क ले रहा है क्योंकि कुछ तो है उसके पीछे. हाँ अगर वो ऐसा वो तो it's like वो चाहता है कि अभी मुझे कैंसिल करो. हाँ ऐसा है. I think सब चीज के पीछे उसका belief है कि I am Kanye West and I'll just do what like I think his personal idea, I think he lives like that कि पैसे गवा के पैसे बना लूंगा. ऐसे जीता है मेरे को लगता है वो. तो मेरे को लगता है कि वो fuck you fearless attitude उसमें उसके लिए ही है. बाकी मेरा पर्सनल तो एक ही है. I'm just like just don't assault anyone. Yeah. That's when I stop. Well, personally, like like in my life, if it's like these things okay, but like I disagree with whatever you're saying or जो भी है, but just that's my line. कि just don't assault someone for no like these are opinions, but bolo, but don't like do shit. Yeah, don't do shit. Yeah. Like but it is problematic the things he says, but it's weird. But I think he'll always come back. And I hope he like stops saying whatever he's saying though. I really hope he stops. हाँ like एक हद तक you're like कि ठीक है थोड़ा eccentric. Yeah, it's great. Yeah. हाँ but उसके बाद कभी it's like now you're just abusing being Kanye man. Yeah, you're indulging in yourself now. I really hope he stops, man. I really hope he stops saying whatever he wants to say. It's weird. I don't know. Agreeing, disagreeing तो बात की बात. It's just weirdly like. अभी उसने कुछ तो बोला है ना कि मैं 30 दिन तक कुछ नहीं बोलूँगा. I hope so, यार. I just hope he stops, man. He needs that. And I think every fan. उसको एक विपासना कोर्स करने की जरूरत है. I think every fan is like that only right now, bro. Kanye West का fan is just like. I mean, we don't hate him. Yeah, but like just like क्या कर रहा है यार? About it. Yeah. Like ऐसा लगता है कि कोई अपना है जो fuck up करते जा रहा है. It's just अजीब है यार. I disagree with whatever he's saying, but I just hope he stops, man. I mean, like there's a sense of like अच्छा तो चाहता हूँ मैं कि उसके साथ I think now there is only one thing that can stop Kanye, Sadhguru. Yeah. Kanye needs Sadhguru. Only one, Jay Shetty and Sadhguru. Maybe he should get on Jay Shetty and say all of this. Yeah. But like it'd be fun to see Kanye उनका कुछ ऐसा pupil होते हुए, because it's hard to imagine Kanye not being like the most energetic person in the room. कि like Sadhguru भी बोल रहा है कि सांस छोड़ो. सांस छोड़ दी मैंने. Yeah, let's go Sadhguru. Let's go. नहीं यार वो तो है. उसके तो मैंने जितने भी देखे उसमें चिल्लम चाली करता है. मेरे को लगता है वो यार मेरे को ना ये सारी चीजें तो है ही, पर एक एंगल आता है उसके एक्चुअल मेंटल हेल्थ का. ये अब एक्चुअल पता भी नहीं हमें कि क्या है क्या नहीं है. वो तो हम कभी नहीं जानेंगे. बट जो भी है मैं चुप हो जाए. just be better man. Just चुप हो जा. यार बस चुप हो जाए यार. मेरे को ऐसा लगता है गाने वाने बनाओ यार. अभी क्या ही और इतना पैसा आने के बाद है ना मेरे को लगता है लोगों को छोड़ देना चाहिए सब कुछ. जाओ चले जाओ कहीं. Just be man. We want to escape. Like what do we get rich for? To escape this shit. Just escape it. Leave. I think. मेरे को लगता है Kanye अभी पूरा ऐसे जॉर्डन मोड में, ऐसे JJ मोड में, रॉकस्टार के लाइक बंदी चली गई. अब उसका फ्लिक हो गया कि मेरे को हीर नहीं मिल रही तो भाई अब मैं भसड़ मचा दूंगा. उसको इम्तियाज अली नहीं देखना चाहिए भाई. मेरे को पहले जॉर्डन बोला ना, माइकल जॉर्डन लगा. कि अब वो करने जॉर्डन फ्रॉम रॉकस्टार JJ भाई. Kanye is like साडा हक है तेरा. White guy. Let's go. ओपा कहाँ भाई. अच्छा एनालॉजी था भाई. वो बन गया जॉर्डन. हाँ यार मेरे को लगता है बीवी जब छूट गई ना कुछ एक्स्ट्रा हो गया. कुछ तो फ्लिप हो गया. होता है. I can relate. They were like the dream couple कह सकते हो तुम. Fuck off. I don't know whose dream that is. I don't know whose dream that was. No. Like the trashy dream couple. Right? कि like ऐसा reality era है. Entertainment is एकदम ऐसा कि just reality. Like हम mostly देखते हैं Instagram rather than कुछ और चीजों के. That's what entertainment is now.
और उसके वो लोग किंग और क्वीन थे, राइट? हाँ वो तो है. तो इस ईरा का किंग एंड I'm pretty sure कि लाइक कान्ये को वो नहीं चाहिए होगी कि लाइक अच्छी बंदी जो लाइक घर भर पे बैठे, क्योंकि वो लाइक वो कान्ये है. Bro, actually, I don't know about he's that. actually gone out and said it a lot of times that Kim Kardashian is his ideal type. Like, Yeah. like it's his तो type. फिर- मतलब like धरती पे Yeah. उसे लाइक ऐसा चाहिए कि धरती की और कौन सबसे बेस्ट है. मेरे को तुम्हारे जेंडर में हाँ, वो ऐसा है सही में. It's Yeah. almost like I want like the gold chain, I want the best whip, and I want the best clothes, and I want The queen. yeah, of all of this. Yeah. मतलब मेरे को भी नहीं लगता कि उसको मतलब like you know any other type of woman उसको पसंद भी आती नहीं. He's been like that मतलब like but I think उसका जब से वो religious flip हुआ था ना, तब से वो अपने मतलब तब से वो किम को बोलने लग गया था कि I can't believe I know so much about all of this, but ऐसा सब सीन था कि like you know don't like wear more clothes, Wear more clothes. ऐसे सब बोला तो Kim है. Kardashian, please. या प्लीज ऐसे शूट्स मत करवा, I don't like it, ऐसे सब उसने हाँ बोला हाँ है. मैंने देखा. ऐसे सब उसने बोला है. तो I think it's a weird fuckery that he's going through. That's his type, but not anymore maybe. Yeah. कितना weird है कि लाइक तुम्हारे दिमाग में जो भी चल रहा है वो सीधे 6 बिलियन लोगों को देखता देखता है. है. Yeah, यार that's पर will you switch your life for that? Like if I ask you. After a moment he's like कि दिख रहा है तो दिख नहीं, रहा है. I genuinely feel कि कान्ये, मेरे को ऐसा लगता है कि कान्ये ना अब ऐसे लाइव कोई परफॉर्मेंस आर्ट टाइप्स देखता है थोड़ा सा.